Oh, shegbe, shegbe, my people, my people. Edochie's family has started again. These people don start again. Why e be say anybody wey e dey against them but dey in support of Queen May, why e be say they don't like that person? Why is it that they always kick against that person? They always kick against such person. If you are in support of Queen May and you are not in support of them, they don't like it. Why? My people, my people, Edochie's family has started again. As all of una know say we still dey into this Yul Edochie and Judy Austin abomination matter. And there is this actor, this great man, this man wey be say God bless with good eyes, wey take dey see better things, dey see things wey no good, see things wey people dey do wey e no good to their fellow human being. But this Edochie's family don insist say make this man step out of the matter again, again. And the person wey I dey talk about na this our actor Ugezu Ugezu. Like, seriously, my people, my leg and my two hand dey shake for ground when I hear this matter. I pray make e no be truth. Even if it's true, I pray make that man no listen to them. Like, seriously, what is going on? Like, I continue to ask, what has this woman, Queen May, done to them? What has she done to the Edochie's family? Wetin she do the Edochie's family wey be say dem just want make Queen May go just enter 6 feet? Like, seriously? What has she done? Edochie family, what has this woman done to you people? No be crime to marry into family. No be crime. No be crime at all. No, like, no be crime at all, at all. But why una come turn Queen May own to crime? God forbid o. Make we no see this kind thing for life, my people. God forbid o. God forbid make we no see this kind thing for life o. Because this one shockalize me o. This one get how e take dey, eh? How they go just dey fight this woman for no reason? All the people wey dey support her, dem dey deal with the people for back. They want to tell this man, they say they should stay clear. Una remember say this man tell Pete Edochie, make Pete Edochie confess that there is something that Pete Edochie is hiding. That one and one. And also Judy Austin, make Judy Austin use the mouth, use her mouth, I mean, take talk who be the father of Star DK. And una know say we don dey battle this Star DK matter since. Star DK do not look like Yul Edochie. Star DK na carbon copy of Mr. Obasi. But yet, we have still not heard anything from Judy Austin. But this man come tell Judy Austin say if Judy Austin no stay clear, or Judy Austin no reveal who be the father of Star DK, he go by himself disgrace Judy Austin. The same thing tell Pete Edochie say e get something wey Pete Edochie dey hide wey e no want concerning these matters wey e dey go on so, wey e no want make the world know about, wey e be say e dey bring e family down the more. Make Pete Edochie reveal am, make e come out, make e talk am, make peace for the family. But yet, Pete Edochie keep resisting it. Now, now, they don gather gang up Pete Edochie and some of the people wey be say that they support Judy Austin and Yul Edochie together. They have ganged up to warn that man to stay clear of this matter, that this matter is a family matter. Una remember say this man talk am say he no want interfere for this matter, that e don tey when the gods dey disturb him about this matter, that he no wan withdraw, he no wan interfere put for this matter before because na family matter, but the gods keeps disturbing him. He say na him come make him say, make him chook mouth put. Now, now that they warn the man, who know whether the man go really withdraw or he go continue. Make una no forget wetin provoke them so. Where Yul Edochie for post, whether na Yul Edochie post or whether na Judy Austin, I don't know. But na Yul Edochie page, na dem use. Where dem for post am, write am put say, make I read am for una, make una for know. So Yul Edochie come post say, so much anger, so much hate and envy in the world, so much struggle for material things. Why is it hard? Why is it so hard for people to reason well? How many people have to die before we realize that this life is temporary. None of us owns the world. We are just passing through. None of us will be here forever. Let's buy it with love. My people, dem say na this particular part wey Yul Edochie for talk say how many people have to kpai before we realize that this life is temporary. Who Yul Edochie dey talk to? Na Queen May, my people. Queen May don forgive you, but she say she can't accept polygamy. I don't know why they keep dragging this woman. Na this particular place provoke the man, provoke Queen May. Wey be say Queen May dey drag Yul Edochie and Judy Austin put now. And Yul Edochie dey preach about love. Na there the man for write am say, na he come write am take respond to am say, it is so evil for people to be talking about peace and they continue to suppress justice. There is no peace without justice. Oh, twege, twege. My people, make una hear tori, make una hear matter. There is no peace without justice. Hey, my people. Na this one, na e come provoke the Edochie's family. Say, hey, so this man, you want to be fighting us because of Queen May now. So you want to give us woto woto because of Queen May now. Na wetin provoke them? When e be say some of them, when they support Yul Edochie and Judy Austin, they now ganged up, went to see the man and told the man to withdraw from this matter, that this matter is not for him, it's a family matter. They keep saying it's a family matter. The Edochies keep saying this matter is a family matter, and they are doing nothing about it. Marriage is not by force. I continue to say it to people. If you know you are not okay in that marriage, peacefully leave that marriage. Marriage is not buy or leave. You no fit kpai yourself because of marriage. Yul Edochie, if you know, you have said it countless times. Even your father, even your elder brother, Uche Edochie, has said it countless times that we are not happy with Queen May. So peacefully sign the divorce paper and let this woman go. Abeg, make una no kpai her children again. Make una no kpai her pikin again, or make una no kpai her. Who is going to kpai that you people are talking about? Abeg, make una leave this woman. This woman has passed through a lot. Guys, Queen May has really suffered in the hands of the Edochies. If these people can be doing this thing publicly like this, when they know all over the world are watching them, imagine what they have done to this woman privately. When e be say we no know before everything come come out now. Imagine. Oh my God. Things dey happen. Things are really happening in this world. Things are really happening. I pray that God keeps protecting Queen May and God keeps protecting her children. In Jesus' name, amen. And I pray this man don't move out of the matter because he said it was the gods that sent him. So I pray he keeps fighting for Queen May. Make him not mind the Edochies at all, at all. So my people, God go bless una. Una do well for una love and support. Don't forget to help me share this video, like, leave your opinion in the comment section. Don't forget to subscribe if you haven't. And lastly, don't forget to follow me on my Facebook page, Jane Gist. God bless you as you do so in Jesus' name. Amen. Bye-bye.